תהילות לאל עליון, ברוך הוא מבורך. משה ומרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולה מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש נורא צילו עושה שחדשה שבחו גאולים לשמך על שפת הים, יחד כולם הודו המליכו אמרו אדוני ימלוך לעולם צורי ישראל ומלך ישראל ובנינו מלך יהודה ישראל אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני The Yom Tov Amidah is on page 306, and we'll just be mindful of the insertions for Pesach. Buy it, that's all we got. No menu, we don't have a menu. We'll do our personal Amidot. Reach Nageshim, the last one. אהבתנו, ואהבת אותנו ורצית בנו ולמדנו מכל הלשון ותקדשתנו ויוצאתך. תן לנו אדוני אלוהינו באהבה, מועדים ושמחה, חגים וזמנים וששון, שלום חג המצות הזה זמן חיותנו, מקרא קודש זכר ליציאת מצרים. יעלה ויבוא יגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ישראל ותכונן ותתרומם את זכרון אלוהים ותצאן משיח בן דוד עבדך קודשך זכרו לכל עמך בית ואנחנו ותיתן התורה לכם חסר לכם ביום חג המצות הזה סוכנו עמנו בו לטובה סופנו בו לבקר ושמים בו לחיים ודאי ישמע לכם ולכם לכם נהי דמנו את ברכת מועדך לחיים ושלום ושמחה וששון כמת. ולך באמת לחיים ושמחה וששון מועדי קודשך וישמח. זה זמנים מצאת. מאוד אם אנחנו לך שכך לעולם נבינו ולרתנו שמים לעניתם ברוך אתה אמן הטוב שלך לפני זה ועולם שמכימן את הפעם שאומר אני
I think we can start Hallel. We're on 316. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קיצר מצוותיו וציוונו לקרוא את ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לקרוא את שם אדם ברחמת העולם ושם שלום מול השם אדוני מקימים מהפרדל והשפוט ירים אביון להושבים נדיבים מנדיבי עמו מושיב עקרת הבית אם הבנים שמחה הללויה בצאת ישראל ממצרים בית יעקב בצאת ישראל ממצרים בית יעקב מעם לועז הייתה יהודה לקודשו ישראל ממשלותיו הים רעב הירדן יישוב לעפו הערים רעדו יתנסו מלך הים איתנו הירדן תיסוב לחור ההרים תרקדו חיילים גבעות צאן מלפני אדון חולי הארץ מלפני אלוהי יעקב ההופכי עצור גם מים ישראל בטח באדוני עזרם ומגינם הוא בית אהרון בטחו באדוני עזרם ומגינם הוא ירא אדוני בטחו באדוני עזרם ומגינם אדוני זכרנו יברך את בית ישראל יברך את בית אהרון יברך יראי אדוני הקטנים הגדולים יוסף אדוני עליכם ועל בניכם ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים וארץ שמיים לאדוני
והארץ נתן לבני אדם, לא המתים יהללויה, ולא ילדנו מעתה הללויה. ותשמע את קולי תפנני כי תעזמו לי נעמה יקרה. אתהלך לפני אדוני ברצות החיים, האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד, אני אמרתי לחובזי, כל האדם כוזב, מעשיר ונענה כל תממרתי, אוכי עלי. אנא אדוני. אנא השם, כי אני ירדך. נדרי לאדוני שלם נגדנה לכל אמרו, בחצרות בית אדוני, בתוככי ירושלים, הללויה. הללו את אדוני, כל גויים, כל גויים, שבחו, שבחו, כל הגויים, כי גבר עלינו, כי גבר עלינו חסדו, אמת אדוני, לעולם הללויה. כי טוב וכי לעולם חסדו. יאמרנה ישראל לעולם כי לעולם חסדו. ישראל כי לעולם חסדו. יאמרונה בית אהרון כי לעולם כי לעולם חסדו. בית אהרון כי לעולם חסדו. יאמרונה יראה אדוני כי לעולם חסדו. יראה אדוני כי לעולם חסדו. מן המסר. Feet on the ground. Itkuli share tzedek amalo odeya. Itkuli share tzedek avova odeya. עודך כי עניתני ותהי לי ישועה
Odeka ki ani tani, vakiri Yeshua. Masu abon, Aita Roshina, Masu abon, Aita Roshina, Metaduna, Aita Zot, Iflar Beini, Metaduna Zot, Iflar Beini. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו, זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. אנא אדוני הושיענה, אדוני הושיענה, הצליחנה, הצליחנה, Baruch haba Hashem Suhag ba'avotim akarnotam mizbeach Kito ile olam מעולם ועד עולם אתה ברוך אתה אדוני מלך מעולם בתים ברוך. Want to do a half sarah this morning? Sure. You look at my brain stopped working. Yehoshua 5:2-6:1, and then I'll do these. Good morning. Hag Sameach. How are your Sidarim? How was yours, David? It was great. It was great. Did you get every year? I kind of like to ask, was there anything new, or were there any new questions or anything like that that came up last night? Yes. What'd you get? Someone wanted to know, were we actually Jewish? Maybe we were going down to Egypt. Were we Jewish when we were going down into Egypt? That's a very complicated question, actually, because we were certainly a tribal people. We were the God of Abraham and Isaac and Jacob. But some folks and some scholars will say that we only became a people when we got to Mount Sinai and got the Torah, right? So it only became that covenant that we think about as Bnei Israel only happens later. So we were something, like we were definitely had a specific relationship with a monotheistic God, but Jewish as we think about it today, probably not. We were something a little bit more like a tribal God and community. Someone asked last night at our Seder, they said, how is it that the Jewish people can be positive? How is it? Like you read the Seder, right? The Seder says they oppressed you, they came after you, they came, they something, and they were like, how is it that you could have any kind of positive outlook in the future? The person that asked that question to us works with very vulnerable communities here in Portland, right? That they're working with people to break the cycles of drug addiction and houselessness and that kind of stuff, and that they've had a world happen to, they've been part of a world that's been very oppressive, but they don't see like hope. So how is it that the Jewish people have this core narrative and still have hope? How would you answer? And many forms of good. It's a good question, right? Because the Haggadah itself is pretty rough. Like you go through it, and it's not so. There's some glorious moments of walking through the sea and all that, but it starts with like a lot of less positive things, less positive things. I learned something long time ago. All the questions you can ask are only one answer. One answer. And what the answer? God.
That is the answer to all the questions. So the question is, how can, the Jewish people can be positive because God is positive. And your aspiration is to reach God and you get the positivity, the goodness, and that's your standard in life. Yeah, some connection to something core and eternal. Yeah. Right? So you have to hold on to, like in the moment, it can be devastating, right? And it was devastating in the moment, but outside of that, was there somebody talking over there online? Any other good question that came up last night? Anything? Really have, I'm trying to think. There was one more that someone asked me that I was like, oh, no one ever asked me that. I can't remember now. I have like a little bit of a revelation, a little bit in that somebody and then also about this, like similar to what you're saying about we were tribal or whatever. I was thinking, so we all in a way went through a little bit of a conversion in a way. Because my understanding is that all the Jews, people converted, people who on the process, everybody who's Jewish, like is at Sinai. So we all in a way converted. We're all in a little bit of a way of a convert if we were not quite Jewish people if we, on our way to Egypt. Well, something happens. It's like right? it should be understanding better the concept for me about conversion and our people, and it's like certain things just starting to click. Well, something happens when you willingly enter into some kind of sacred promise, right? That you say, you're going to be my God and I'm going to be your people, right? Something happens when you do that. So one of the things working with conversion candidates, and the Cantor's incredible working with them, is we sit with them for an hour and we just ask some core questions. Like, what does this tradition mean to you? Like, what do you find beautiful in it? Like, what's your current relationship to eating and kashrut? And like, sometimes I think like every adult Jew should have serious answers to those things, not just these folks that get to say, this is what I love, this is what I struggle with, this is where I am, right? This is where I hope to be. Right? You don't even have to in every part. Your connection is your connection. You don't have the answer yet. Yeah, that's right. That's right. We're gonna, do you want a chumash? Sure. The chumashim are outside. If you get a red one, at least I'll know what pages we're on. But if you want a blue one, the Chazan will tell you what pages we're on. We're on Yud Bet, Shemot Yud Bet 21. Yeah, that's weird what I just said. Shemot Yud Bet 21. Mr. Ross. So we're not going to take the secret Torah out, but we're going to read some Torah. Hi, Chaim. Hag Sameach. Hag Sameach to you and to everyone. So we're on the book of Shemot, Exodus chapter 12. We're going to start on verse 21. Oh, look, they just appeared on the screen. I can just talk and they show up on the screen. Amazing. Okay, so the first one is 21 to 24. Dikra Moshe lekol ziknei Yisrael vayomer alehem mishku v'ukrechu lechem tzon mishbachotechem v'shachatu hapasach ulekachtem Agudat Ezov Utvaltem Bedam Asher Besaf Higatem El Mahamashkof El Shtei Hamezuzot Min Hadam Asher Besaf Ve'atem Lo Tetzu Ish Me Petach Beto Ad Boker V'avar Adonai lingof et hamitzrim v'ra'a et hadam al hamashkof ve'al shtei hamezuzot ufasach Adonai al hapetach ve'lo yiten hamashchit lavo el beitechem lingof
ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ולבניך עד עולם. 25 to 28. והיה כי תבואו אל הארץ אשר ייתן אדוני לכם כאשר דיבר ושמרתם את העבודה הזאת. והיה כי אמרו עליהם פניכם מה העבודה הזאת לכם. That's the Rasha, isn't it? מה העבודה הזאת לכם? That's my favorite question. ואמרתם זבח פסח הוא לאדוני אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים בנגפו את מצרים ואת ביתנו הציל ויקוד העם וישתחוו וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציווה אדוני את משה ואהרון כן עשו. The third one is 29 to 36. ויהי בחצי הלילה אדוני היכה כל בכור בארץ מצרים מבכור פרעה היושב על כיסאו עד הבכור השביעי אשר בבית הבור וכל בכור בהמה ויקום פרעה לילה וכל עבודה וכל המצרים ותהי צעקה גדולה במצרים כי אין בית אשר אין שם מת. ויקרא למשה ולאהרון לילה ויאמר קומו צאו מתוך עמי גם אתם וגם בני ישראל ולכו עבדו את אדוני כדברכם גם צאנכם וגם כרכם קחו כאשר דיברתם ולכו וברכתם גם אותי. Wow, it's so heartbreaking. ותחזק מצרים על העם למהר ולהשתלחה מן הארץ כי אמרו כולנו מתים. וייסע העם אל בצקו טרם יחמץ משערותם צרורות בשמלותם על שכמם ובני ישראל עשו כדבר משה וישאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב ושמלות ואדוני נתן אתכן העם בני מצרים וישאלום וינצלו את מצרים. The next one's 37 to 42. וייסעו בני ישראל מרמסס סוכותה ב600,000 רגלי הגברים לבד מטף וגם ערב רב עלה איתם בצאן ובקר מקנה כבד מאוד ויופו את
הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, ולא יכלו להתמהמה, וגם צידה לא עשו להם. ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו400 שנה, ויהי מקץ 30 שנה ו400 שנה, ויהי בעצם היום הזה יצאו כל צבאות אדוני מארץ מצרים. ליל שימורים הוא לאדוני והוציאם מארץ מצרים, הוא הלילה הזה לאדוני שימורים לכל בני ישראל לדורותיו. The last one from this section, 43 to 51. ויאמר אדוני אל משה ואהרון, זאת חוקת הפסח, כל בן נכר לא יאכל בו, כל עבד איש מקנת כסף, ומלתה אותו אז יאכל בו, תושב ושכיר לא יאכל בו, בבית אחד יאכל, לא תוציא מן הבית, מן הבשר חוצה, בעצם לא תשברו בו, כל עדת ישראל יעשו אותו, וכי יגור איתך ועשה פסח לאדוני, עמו לא כל זכר, ואז יקרב לעשותו ויקז רך הארץ, וכל ערל לא יאכל בו, תורה אחת תהיה לאזרח ולגר הגר בתוככם, ויעשו כל בני ישראל כאשר ציווה אדוני את משה ואת אהרון כן עשו. ויהי בעצם היום הזה הוציא אדוני את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. We're gonna move to the book of Numbers from Parshat Pinchas in chapter 28, verse 16. So we can help each other find that. 28:16 in the blue was 892. 892 in the blue. In the red, what was it, Dave? 931. So 28, I think I'm in the right place, 16, and it's 16 to 25. Okay. Are you ready, my friends? ובחודש הראשון ב14 יום לחודש פסח לאדוני, וב15 יום לחודש הזה חג, 7 ימים מצות יאכל, ויום הראשון מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם אישי עולה לאדוני, פרים בן בקר 2 ואיל 1, ו7 כבשים בני שנה תמימים יהיו לכם, ומנחתם סולת בולולה ושמן, 3 עשרונים לפר, ו2 עשרונים לאיל תעשו, יסרון תעשה לכבש האחד,
לשבעת הכבשים, ושעיר חטאת אחד לכפר עליכם, מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד, תעשו את אלה, כאלה תעשו ליום 7 ימים לכם, אישי ריח ניחוח לאדוני, על עולת התמיד יעשה ונזכור, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו. Baruch tihiyeh. The Chazan's going to share the words of Yehoshua with Joshua with us. Let's find it in the red book. It's in the back somewhere. And it's going to do chapter 5, verses 2 to 6, verse 1. You'll find it here. Do you want to read the blessing or without the blessing? I think without. Okay. That's kind of what we've been doing. All right. Shabbat Kadosh versus Pesach. It's on 1300 in the red book. And in the blue is 1221. Well, oh, look at this, it just appears on the screen. That's all you have to do, poof it up there. ויאמר יהושע אל העם התקדשו כי מחר יעשה אדוני בקרבכם נפלאות. ויאמר יהושע אל הכהנים לאמור שאו את ארון הברית ועברו לפני העם ויישאו את ארון הברית וילכו לפני העם. ויאמר אדוני אל יהושע היום הזה אחר גודל לך בעיני כל ישראל אשר ידעון כי כאשר הייתי משה עמך בעת ההיא אמר אדוני ליהושע עשה לך חרבות צורים ושוב מול בני ישראל שני. ויסלו יהושע חרבות צורים וימל את בני ישראל על גבעת הערלות. וזה הדבר אשר מל יהושע כל העם היוצא ממצרים הזכרים כל אנשי המלחמה מתו במדבר בדרך בצאתם ממצרים. תמולים היו כל העם היוצאים וכל העם הילודים במדבר בדרך בצאתם ממצרים לא מלאו כי 40 שנה. הלכו בני ישראל במדבר עד תום כל הגוי אנשי המלחמה היוצאים ממצרים אשר לא שמעו בקול אדוני אשר נשבע אדוני להם לבלתי הראותם את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותם לתת לנו ארץ זבת חלב ודבש ואת בניהם הקים תחתם אותם מל יהושע כי ערלים היו כי לא מלאו אותם בדרך. ויהי כאשר תמו כל הגוי והימול וישבו תחתם במחנה עד חיותם. ויאמר אדוני אל יהושע היום גלותי את חרפת מצרים מעליכם ויקרא שם המקום ההוא גלגל עד היום הזה.
ויחנו בני ישראל בגלגל, ויעשו את הפסח ב14 יום לחודש, בערב בערבות יריחו, ויאכלו מעבור הארץ ממחרת הפסח מצות וקלוי בעצם היום הזה. וישבות המן ממחרת באוכלם בעבור הארץ, ולא היה עוד לבני ישראל מן, ויאכלו מתבואת ארץ כנען בשנה ההיא. ויהי ביות יהושע ביריחו, ויסע עיניו וירא והנה איש עומד לנגדו וחרבו שלופה בידו. וילך יהושע אליו ויאמר לו, הלנו אתה אם לצרינו? ויאמר לו, כי אני שר צבא אדוני, אתה באתי. ויפול יהושע אל פניו ארצה וישתחו. ויאמר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? ויאמר שר צבא אדוני אל יהושע, של נערך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו קודש הוא. ויעש יהושע כן, ויריחו סוגרת ומסוגרת מפני בני ישראל, אין יוצא ואין בא. ויהי אדוני את יהושע, ויהי שמו בכל הארץ. I remembered the other question that one of the kids asked me. My kids know that there are 5 grains you can't eat on Passover. And if you know me a little by now, you know that I can't remember anything. And so I have to make up ways to help me remember. And the things I can't eat on Passover are my browse, these, right? So I can't eat barley, rye, oat, wheat, and spelt. I can't eat those, my browse. I can't eat those 5 things. So barley, rye, oat, wheat, and spelt. And one of them was reading the side of the matzah box, right? And then it says, what's it made out of? It's made out of wheat. So how can you eat it? If it's not, or how can you eat it if it's a thing you can't eat? So like, that's what my kid asked me, like, how can we eat this? And so what's the difference between matzah and chametz? So it's not leavenness. It is not. We think it's leavenness. I thought it was leavenness, but it's not leaven. It's the same thing. It's water and something you put it in. It's not about a leavening agent or not a leavening agent. It's about time. So if you take flour and water and you mix it together and you cook it, and it's all that whole process, everything is finished in 18 minutes or less, that's called matzah. The same stuff, if you do all that and it's 18 minutes or more, then that's called chametz. So what's the difference between matzah and chametz? The answer is a second, right? 1 second. So if you go 1 second too far, this thing that I can't have, I can no longer have, right? So I didn't, which my kid thought was crazy. Like, what do you mean? It's the same stuff, but like this way it's okay and that way it's not okay. And then I said, yes, it's the same stuff and this way is okay and that way is not okay. So think about that for a second, right? Like, what are things that in this amount are okay and this amount are not okay? Like almost everything, right? Almost everything. Food is great and this amount is okay and this amount is gluttonous, right? Like
If we talked about alcohol or something, can we have stuff to help us celebrate? Yes, and this amount is okay, and that amount is not okay. If you talked about fame or wealth or whatever, and this amounts are okay, and this amounts they start to get iffy, right? That's what they get. That's what they seem to be. And the father used to say everything in moderation. Everything in moderation is kind of chametz and matzah. That's the kind of what it is. That's kind of the line. One of our mystics says that chametz comes in many forms, right? Many forms that we're supposed to try to rid ourselves or distance ourselves from. But one of them is what's happening to us internally. Like, what is the story that we're telling ourselves about ourselves, right? So he suggests that chametz could be anything that goes too far. In this category, it's matzah, it's okay for me. In this category, it's less healthy for me, right? If it goes 1 second too far. So then he suggests things like self-talk. What is the story I'm telling myself about myself? What am I worth? What am I really about? He says it's about my relationships. Some of them are good for me, like they're in this matzah category. Some of them are not good. They go to this chametz place, and I should try to distance myself from chametz during this time of year. So, but my kid was funny. He was just, he is a kind of a literalist, right? So he was like, I don't get it. If I can't eat wheat, then I can't eat wheat. And I said, but if you don't eat matzah, you don't fulfill the seder. You have to eat matzah. And he's like, but I can't eat matzah because it's the wheat, right? Like it's a who's on first or whatever, right? It's a catch-22 that moves around in circles. But I think it's interesting, like you said, your dad said, right? Like everything in moderation. There's a place where this holiday is really about, is everything in moderation? Like, is it in the right side of the whatever that line is, right? And that might be a little different for each of us, but I thought it was fun that he asked, right? Because he was just reading the box. He's like, wheat, we can have wheat. And then he told me that he saw another box where it said matzah. What are the ingredients? Matzah. Like, right? Matzah is not an ingredient. Like, it's a thing, right? It's a thing. Which is funny. Chazan, you're gonna help us, right? Because we don't quite have a minyan, but that's all right. Today is a special day. That's why you see his kiddles out here. We transition our tefillah today to move from saying the one that causes the winds to blow and the rains to fall, to asking for my favorite, which is Morid Hatal. I wanted to name every one of my kids Tal in some way, shape, or form. I got outvoted on every kid. But I wanted to do that because we need rain, right? We need rain for the foods to grow, but rain can be good and it can be bad. Every form of water can be destructive, except for Tal. Tal is dew, right? Dew is just life-giving. So we move into this time of year where I bless us, really all of us, where we have lots of Tal. We have things that give us life and strengthen us. Where are we, Mr. Chazan? We are in. For that, I want to ask you some technical issue. Yeah, let's ask. First of all, it starts with the Chatzi Kaddish, which Yeah, we're not doing that. And then the Tar is actually part of It the is. repetition of the Amida. I know it is. So We're what do gonna you want do. me to do? I don't know yet. Hold on. I'll tell you. Tal is on 375, right? Something like that. And also we have to open the ark, but I don't know if you open the ark, if you don't open Well, we the ark. can't do that either. Yeah. So we're gonna do Tikkun Tal as the Shem Chinuch, okay? Which page? 376. So I'll ask us to rise for this page, which we would normally do in a minyan and with as part of the repetition, but we're gonna do it as a zecher, as a remembrance of what today is, and as a kind of limud, as a kind of learning and education. So we're just gonna do 376. We're not gonna do the whole that thing. Just Tikkun Tal. You do that page or you don't do that page? No, I usually don't. But you do 375. Yeah. That's what we'll do. The Ashkenazi version. 376 is the Sephardic version. Eloheinu Elohei Avoteinu Ta'alaten lirtzot artzach Shiteinu v'racha b'ditzach Rov dagan v'tirosh
בהפריצך קומם ירבח חפצך ותר. תרצה ושנה טובה ומאותרת, פרי הארץ לגאון ולתפארת, ירכשו כנותרת, שימה בידך עטרת בתר. טל נופף עלי ארץ ברוכה, ממגד שמיים נשבנו ברכה, להאיר מתוך חשיכה, כנחרך משוכה בטל. טל יעשי צוף הרים, תאמם במאודך מובחרים, חנונך חרץ ממסגרים, זמרה נעים וקול נערים בטל. טל ושובע מלא אשמנו, אחת תחרש ימינו, דוד כערכך האמת שמנו, גן רבה שימנו בטל. טל בו תברך מזון במשמננו, אל יהי רזון, היום אשר השעת כצאן, אנא תפק לרצון ובצר. שאתה אדון אלוהינו משיב הרוח ומוריד אתה, בברכה ולא לקללה, Amen. לחיים ולא למוות, Amen. לשובע ולא לרזות. Amen. It's so pretty. Let the dew flow down mountainsides like honeyed juice, flavoring the choice fruits of your land, and may our voices rise and sing songs of praise as you break the chains of those who plead with you. We're gonna continue the Amidah silently. It starts on well, I guess where does it start now? It starts on 356, let's see what. 343, I think. 356, you think? Yom Tov, yeah, that's it. 355. Read Hatal. חגים וזמנים לששון את יום חג המצות הזה, זמן חירותנו ומקרא קודש, זכר יציאת מצרים ולא נמות. צח בעוד זה בעוד וכולם כאלה, פסח פרטי, פסח יונים. שבח
לא ילמדו מלחמה. אחד מועדך בכלל לשנה ושמחה ששון כאשר רצית ואמרת. ושמחה וששון מועדך ותשחש. ציין עיני אלוהינו בעמך ישראל מודים אנחנו לך שתבוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואינם בארצנו. שים שלום בעולם טובה ומכם שבטח להביא בתור זכר מצוות החתיר לבן שאינה יצחק לדבר על יעשה שלום יעשה שלום. If you're davening, please continue. We're going to sing a little together on 204 within Kevohinu. What are we doing? Malkeinu Michmoshiachenu Adonai Baruch Malkeinu Baruch Moshiachenu Atahu Eloheinu Atahu Adonai Atahu Malkeinu Atahu Moshiachenu Atahu Sheniktiru Avoteinu lefanecha et ketorenu Asam. Rise for me.
We conclude with the Don Olam. Jimmy, will you remind me what time in the morning? Always 9:15. Always 9:15. So tomorrow morning we're online only at 9:15, and then we're every morning of Pog except one day, except Tuesday, I think we're online until 8th day, which we'll have Yizkor in person right here. So not being more in person until you're, or Shabbos and Yizkor. Shabbos and Yizkor will be in person. Everything else is online. Everything else is online. And Shabbos upstairs, Shabbos and upstairs, Yizkor here. down here. You got it all. You got it all. All right. Any other announcements, Miss Jimmy? Anything we should be talking about? I don't think so. Are you in person are you hybriding on Sunday for regular Minyan? I don't remember what we picked. We put something on that sheet. It's I'm up to supposed you. to remember that, but I don't remember that. And then Monday is regular Minyan at 8 online. Okay, All right. okay, you got it. Check the schedule. That's what because I don't remember the schedule. Well, I picked it a long time ago and then I forget. All right, I don't know. Adon Olam Asher Asher Alam B'Terem Po Yetziv Livra Eilei Tenasa V'Chesoko Azai Melech Shemo Nikra Azai Melech Shemo Nikra V'Achamei Kichlos Hakol V'Levado Limkov Nora והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להעבירה ולי ראשית ולי תכלית ולא העוז והמשרה ויום העוז והמשרה והוא אלי וחי גואלי חבלי ויצרה והוא ניסי ומנוסי מנת כוסי ביום אקרא מנת כוסי ביום אקרא לידו אפקירוכי ואת אישן והעירה ואמרוכי גביעתי אדוני לי ולא יירא אדוני לי ולא יירא. חג שמח everyone. חג שמח. How's it you planning to be in shul on Shabbat?